Bize nerede portföyünüz olduğunu söylemeden nerede portföyünüz olduğunu söyleyin. Anlayamadım. Şişli Halil Rıfat Paşa. Beşiktaş. Nerede portföyümüz olmadığını söylemeden nerede portföyümüz olduğunu söyleyin. Levent'te var mesela. Ben gidiyorum ya. Bunu söylersem inşallah kapat bir daha. Ben şimdi bunu nasıl söyleyeyim ya? Çok zor soru sordum. Nerede portföyüm olmadığını bir daha alayım soruyu. Nerede portföyün olduğunu söyledin mi demek? Bir dakika sen bir daha baştan şey yapar mısın şimdi? Tamam. Sen ama ona bakmam lazım. Vallahi aklıma bir şey gelmiyor şu an. 3. Kız minnoş. Ne yapıyorsun? Doğulması için böyle soruyu verdiniz. Evet. Olduğunu. Ben görmüyorum bir dakika. Spoiler vereceğim. Tamam. Tamam. Okey. Bu kadar da anlık sorulmaz ki. Ali Beyköy'de. Oğlum nasıl yapıyor? Dur kapat.